Capisceffa Capisceffa Io ero a Ho dormito all'hotel Miami Ah l'hotel Miami Poi c'è un matrimonio Tu quella sull'angolo Mia mamma è crescita Sì C'hanno una casetta Eh forse ci tornerò perchè adesso che li conosciuti Loro stanno porti per Cavolo Ma se devi andare un'altra volta Diccelo Non ci mettono niente Non ci mettono niente Non ci mettono niente Cos'è? C'è un video di Dereb Ubriato in macchina Oddio no Nightmare Hai dato Nightmare Al comprare Fabio Fabio mi sposti le bottiglie Tutto lì Batto Batto l'unfino Allora? Ma ce la fai a spegnere Marti Oh Marti mi raccomando Non sputare sulla torta quando sorti Dai Te vale Te vale Un bel verdone Falli Giammi niente Giammi niente Occio che ti bruci i peli Non ne ha Allora va bene Ma che ti stai bruciando Oh Scusa prendi gli auguri Ah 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 Sai che sei un Teresio Teresio Che sei un Teresio Non sei intelligente Io eh Ma allora La chitarra e tanti auguri niente Dai guarda la chitarra Dov'è? Date Tanti auguri la sai fare Non ti spaventare Non ti spaventare Eh prossimo compleanno allora Ciao Vai Tanti auguri a te Tanti auguri a te Tanti auguri a te Tanti auguri a te Chi li accendi Si in generale si vede tu Per continuare a bischiavi Eh sì Così si gli accendi Ma poi guarda la cosa È ufficiale Vieni tagliale Tagliale Oh Taglale Lorena È ufficiale Io la torta non la mangio Ci hanno ciccato Ci hanno ciccato in 28 Prendi un mico il bolo Ma nonna mia mamma la e no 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 ma e accenditi accenditi ok basta sputtare sulla torta è già saporita di suo ma sto zitto chi è Shining? occio quel coltello occio ma fa paura quel coltello? direi minti ma ne ho in casa non c'è l'ora me lo dai? tra me ne vado anche a fangulo dentro al muro non so ti levi dove vado? ma quanto eh? come ti trattano male? picoglioni questo si mangia però picoglioni auguri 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 Marti auguri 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 Marti non te li faccio auguri ti faccio ma sto non lo hai già fatto come bene? io no dai facciamo il mio compleanno dai dai Luca bacia tua cugina dai come la Claudia c'è tutta la roba di Albert Cromby la Claudia ah si? è stato mio e ma anche lei c'è già mio e mica questa è tanta roba mi vuoi sposare? dai in ginocchio però si chiede eh la mano si chiede in ginocchio oh è di tutti gli stronti tranne me a me posso? si senta che oh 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 ooooh oh oh 15.000 euro ma chi è abitiziai? ma a vedere Marti? ma chi è abitiziai? ma a vedere Marti? ma chi è abitiziai? ma chi è abitiziai? ma chi ti va? Ma che amici c'è? No, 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 mettilo giù Anche lo zio bacia, no? Adesso piscina Adesso vado in piscina Ti rovino la piscina No, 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 no Chi ti ha fatto a me? Io I sei 15 euro E' un diamante Un diamante per sempre Ti abbaglia C'è il bigliettino Io l'avevo votato Eh ma non vi ho cambiato Sono l'alluceno C'era una collana del 1993 E' un diamante per sempre Sì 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 Sì